Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya memberi tahu tutorial caranya membersihkan mesin cuci merek LG otomatis. Ibu-ibu juga bisa loh. Ini kemarin habis tak bersihkan, belum ada 1 bulan ya. Ini dipencet atasnya. Ini ada tulisannya open, dibuka. Ya. Nih, sudah kotornya kayak gini. Ini belum ada 1 bulan, guys. Ini caranya. Disikat dulu. Nih, belum ada bulan ke 2 bulan, ini sudah kotorannya penuh lagi nih. Ini juga bisa dibuka. Ya, ini pelan-pelan ini bukanya. Ya, ini kemarin penuhnya kayak lumpur lapindo. Ini sampai penuh kemarin. Ini dilubang-lubangi pakai lidi saya kemarin kan. Sekarang sudah agak bersih. Ini masukkan lagi ya tadi. Ini pelan-pelan. Ini tekan sebentar, bisa ditutup lagi. Tekan. Ya, ini sudah nutup. Sudah bersih. Ini juga disikat. Ini di dalamnya tuh kotor sekali kemarin. Ini bersih, langsung dipasang aja ya. Terus ini tuh cuma itu aja lah, dicungkil aja, ditarik aja, enggak dicungkil. Terus itunya ada bautnya. Ini dibuka. Ini bautnya. Ini aja yang dibuka, sampingnya enggak usah. Soalnya agak susah masangnya. Kemarin tak buka semuanya bautnya. Ya, ini kan sudah buka. Sebentar aja. Tinggal ditarik kan. Ini sudah bersih ini. Soalnya baru mungkin 2 bulan ke sebulan itu kemarin. Kotornya kayak gini tuh. Sekarang pasang lagi. Cuma buka baut satu aja itu, yang tengahnya aja. Ini harus pas. Harus kencengi dulu, harus kenceng ini. Soalnya pakai muter nanti lepas kalau nggak kenceng-kenceng. Ya, ini sudah kenceng ini. Lalu ini pasang. Ini pasang tinggal tekan aja ya.
Ya, ini sudah selesai. Ya, makasih ya. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ibu-ibu yang mau membongkar mesin cucinya sendiri tanpa nunggu bapaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.